שלום וברכה, דער אייבערשטער זאל העלפן, מ'האלט שוין מאנטאג פרשת דברים, מ'וועט רעדן די ענינים פון מוצאי שבת מטות מסעי וואס מ'דארף רעדן, דער אייבערשטער זאל העלפן, קענען דינען דעם אייבערשטן, זיך לאזן פירן פון אויבן. אפאר ענינים קודם וואס כ'האב היינט געטראכט ביים דאווענען אביסל, און שפעטער וועט מען גיין זאכן וואס כ'האב געטראכט שבת, און ווייטערע ענינים אינעווייניג אין פרשת מסעי אויסנווייניג, אייבערשטער זאל העלפן. שטייט, מען זאגט ביים דאווענען קריאת שמע, ולעבדו בכל לבבכם ובכל נפשכם. מענטשן גייען אריבער חבלי משיח, מען ווייסט נישט אז תרי"ג מצוות, זאגט דער זוהר הקדוש תרי"ג עיטין, תרי"ג עצות ליראה ואהבה. דער עיקר ענין פון אהבה איז בכל מאודך ובכל מידה ומידה שמודד לך. לפעמים איז די גאנצע זאך איז נאר כדי מען זאל משלים זיין און מקבל זיין יסורים מאהבה און דאס איז דאס איז די גאנצע תכלית תורה ומצוות. דערפאר טאר מען נישט איינרייסן, אסור לדחוק את השעה, בעטן דארף מען, אבער איינרייסן טאר מען נישט. מ'האט שוין גערעדט באריכות דער ענין פון ענין תפילה באריכות. מען קען דאס פשט אם שמוע תשמעון למצותי, די תכלית פון אלע מצוות איז לאהוב את ה' אלקיכם. טאקע יראה ואהבה, אבער ווי ער זאגט ער ברענגט רבי גמליאל די ספר הברית, אז פון יראה ואהבה איז אויך די עיקר די תכלית איז אהבה. איז דאס די ענין פון אהבה וואס איז לעבדו בכל לבבכם, בעיקר געבט זיך עס ארויס ביים דאווענען, אבער די רשימא דקדושה פון דעם דארף זיין א גאנצן טאג. מען האט שוין גערעדט אסאך מאל אז ביים דאווענען שטייט טאקע נישט בכל מאודך, רבי גרשון שטערנבוך פלעגט נאכזאגן די מהרש"א, אבער איך האב געטראכט אויף א אנדערע אופן, ווייל ביים דאווענען דארף מען איינרייסן, דעמאלטס איז נישטא בכל מאודך. שפעטער אינמיטן טאג איז דא בכל מאודך אז מען דארף מקבל זיין יסורים מאהבה. נאך א זאך וואס איך האב געוואלט צולייגן, אז מען האט שוין גערעדט אסאך פון די ענין פון ענין תפילה, די ענין פון דאווענען, דארף דאווענען מיט א אופן, נישט מיט טענות, מיט אהבה, די ערשטע זאך דאנקען, די ערשטע זאך וויסן אז ס'איז גוט, נאר איך דארף דאווענען ווייל ס'איז דא א מצוה צו דאווענען, די ערשטע זאך קומט לאהבה, שפעטער קומט ולעבדו בכל לבבכם ס'איז א מצוה צו דאווענען. זאגט אין די פרשת ציצית, שוין גערעדט אסאך מאל, אז די ערשטע חלק גייט אויף א אופן וזכרתם את כל מצוות השם ועשיתם אותם די גאנצע זאך בלשון נסתר, שפעטער מעלין בקודש למען תזכרו ועשיתם את כל מצותי דאס איז בלשון נוכח. דער רבי קרעטשמער רבי פלעגט אויך רעדן פון דעם אסאך מאל ביי די קידוש, אז ס'הייבט זיך אן בשבת קדשו, שפעטער גייט מען ארויף און מ'זאגט שוין בשבת קדשך. איז האב איך געטראכט, ווייל די די ערשטע די ערשטע חלק פון פרשת ציצית רעדט מען ולא תתורו מען זאל נישט זינדיגן, זיין א ערליכער איד. דעמאלטס אפילו אז א ערליכער איד דארף מען נאך אנקומען צום צדיק, וואס משה רבינו רעדט וזכרתם את כל מצוות השם. אבער שפעטער והייתם קדושים ווען ער גייט ארויף א דרגה ווערט א קדוש, ווי דער רמח"ל איז מסביר אז דער אמצעי ווערט א מטרה, וואס דאס איז דער עיקר יסוד פון חסידות בכל דרכיך דעהו, דעמאלטס דארף ער שוין נישט אנקומען צום צדיק, דאס איז ער שוין א צדיק אליין אז ער קען אנקומען גראד צום אייבערשטן. שוין אסאך מאל גערעדט, מען זאגט ביי די תפילין למען תהיה תורת השם בפיך, בכלל מאתים מנה, ווי ר' חיים זאגט אז ס'פעלט אן הסברה פעלט אן הבנה, איז אז מ'האלט שוין למען תהיה תורת השם בפיך אז מ'האלט שוין אין הסברה, איז דאך אוודאי אז ס'איז דא אין הבנה. דאס דער ענין פון תפילין ברענגט אויכעט אין הבנה און אויכעט אין הסברה. דער ענין פון הבנה דאס ברענגט די תפילין של יד, וואס דאס איז בינה ליבא ובה הלב מבין. שפעטער מעלין בקודש די ענין פון תפילין של ראש, עוטר ישראל בתפארה, ער באקומט די כח פון מלכות, ער באקומט די כח צו משפיע זיין, ער באקומט דער ענין פון הסברה. און באופן כללי איז די אפילו די ענין פון בינה, די ענין פון תפילין של יד, וואס ער זיצט און לערנט, אפילו ער קען זיך נאכנישט ארויסגעבן פאר א צווייטן, האט ער שוין דער בראתי יצר הרע בראתי תורה תבלין כנגדו, אז ער איז שוין אוזר ישראל בגבורה אז ער קען זיך שלאגן מיטן יצר הרע. אבער נאכמער, ווען ער קומט אן צו תפילין של יד, ער קומט צו די כח פון זיכוי רבים, דעמאלטס איז נאכמער כל המזכה את הרבים אין חטא בא על ידו. דאס איז דא נאך פארשידענע זאכן וואס איך וויל נישט יעצט רעדן, מ'וועט נאך רעדן ביי די שיעור מארגן. מיר זאגן אבער דערווייל אינעווענדיג זאגט די הייליגע תורה, וידבר ה' אל משה לאמור, נקום נקמת בני ישראל מאת המדינים אחר תאסף אל עמיך. רש"י שטעלט זיך שוין אין אנדערע פלעצער ווי כגון דא האט ווען געדארפט שטיין אחר כך תאסף אל עמיך, איז רש"י זאגט שוין אז מען טרעפט אסאך מאל אזוי, אבער בכל זאת דארף מען פארשטיין דער לשון אחר תאסף און ס'שטייט נישט אחר כך. פשט. אז משה רבינו העט מאכן די נקמה נאכן שטארבן אויכעט, גדולים צדיקים במיתתם יותר מבחייהם. וואס ס'שטייט אז משה רבינו דערפאר האט אפילו נישט געטארט ארויפקומען די עצמות זיינע, האט נישט געטארט ארויפקומען אין ארץ ישראל, ווייל ער דארף זיך כסדר יעדע יאר ווען ס'קומט די תאריך פון דארף ער זיך שלאגן מיט די קליפה פון בעל פעור, דערפאר מוז זיין די עצמות פון משה רבינו וואס ער דארף פירן די מלחמה מיט די מדינים אחר תאסף אל עמך. ס'איז אזא גרויסע קליפה וואס ס'מוז זיין דער מבחר הבריאה משה רבינו, וואס נאר משה רבינו קען עס מאכן. מאת המדינים זאגט רש"י ולא מאת המואבים, שהמואבים נכנסו לדבר מחמת יראה שהיו יראים מהם שיהיו שואלים אותם שלא נאמר אלא ואל תשגר בם מלחמה, אבל מדינים, אבער געלט האט מען זיי געמעגט צונעמען, אבל מדינים נתעברו על ריב לא להם, דאס איז געווען סתם פאר אנטי, דאס איז געווען סתם פאר רשעות. דבר אחר נאך א פשט, מפני שתי פרידות טובות שיש לי להוציא מהם רות המואביה ונעמה העמונית. די צווייטע פשט זאגט אז מואב איז געווען די גרעסטע די זעלבע קליפה די זעלבע קליפה פונקט ווי מדין. נאר פארוואס האט מען זיי נישט געדארפט הרג'נען? כרגע האט מען זיי נישט געטארט הרג'נען ווייל ס'דארף ארויסקומען פון זיי משיח. רות המואביה ונעמה העמונית. אמאל לאזט מען גרויסע רשעים איז דא א חשבון איז דא א חשבון אז ס'דארף ארויסקומען עפעס א גוטע זאך. דאס איז דער סוד וואס אויף ביזדערווייל האט מען נאך געדארפט לאזן די דריי אומות. וידבר משה אל העם לאמור, החלצו מאתכם אנשים לצבא, ענק זאלן מחליט זיין ווער ס'איז די פאסיגע מענטשן, ויהי על מדין לתת נקמת ה' במדין. מ'טאר נישט מיינען די אייגענע נקמה, ווייל ס'איז געשטארבן 24 טויזנט מענטשן, נאר מ'דארף מיינען נקמת השם. דער אייבערשטער האט טאקע געזאגט נקום נקמת בני ישראל, דער בארדיטשובער רעדט אויך פון דעם. דער אייבישטער מיינט טאקע נישט זיך, טוב יצר כבוד לשמו, דער אייבישטער מיינט די אידן. אבער אונז טארן נישט מיינען זיך, דער אייבישטער דארף מיינען אונז כביכול, און אונז דארף מיינען דעם אייבערשטן. אונז דארף, דער אייבישטער דארף מיינען נקום נקמת בני ישראל, און אונז דארף מיינען נקמת השם. איי וויאזוי איז דאס נישט קיין סתירה צו די ווערטער פון אייבערשטן? ווייל, ווייל קודשא בריך הוא אורייתא וישראל חד הוא. וידבר משה זאגט רש"י אף על פי ששמע שמיתתו תלויה בדבר, עשה בשמחה ולא יחר, ער האט נישט געזוכט צו, ער האט געוואוסט אז ער וועט נישט שטארבן פארדעם, אבער איז ער געווען, האט ער זיך נישט געקענט איינהאלטן פון טון די רצון השם, אפילו ער האט געוואוסט ער גייט שטארבן, וואס מען זעט ער האט דאך נישט געוואלט שטארבן, חוץ וואס ער האט געוואלט אריינגיין אין ארץ ישראל האט ער סתם אזוי זעט מען נישט געוואלט שטארבן, אבער פאר די רצון השם האט ער זיך נישט געקענט איינהאלטן איין סעקונדע צו טון די מצוה און האט עס שוין געטון. און ביי יהושע טרעפט מען אז ער האט דירעקט אויפגעהאלטן מיט די כיבוש וחילוק ער זאל נישט דארפן שטארבן ווייל ער האט געוואוסט אין זיין לעבן איז תלוי אסאך, ווען ער איז זוכה צו מאריך ימים זיין מער וואלט שוין אפשר געווען די ענין פון משיח בן יוסף, אבער למעשה איז דאס געווען בדרך נורא עלילה ווייל ער איז געווען דער סוד פון יוסף האט ער געדארפט לעבן פונקט 110 יאר אזוי ווי יוסף הצדיק, אזוי ווי עס איז געווען די אלע צדיקים וואס זענען געווען בבחינת שמואל הנביא וואס זיי האבן געדארפט לעבן אזוי ווי שמואל הנביא. אבער דאס איז געווען די בחינה פון יהושע און פון דעסטוועגן נאך שטייט אז ער איז נענש געווארן, ווייל תמים תהיה עם השם אלוקיך און מ'טאר נישט מאכן טאר נישט מאכן אזעלכע חשבונות. החלצו כתרגומו איז נישט ענין פון ארויסנעמען, נאר לשון חלוצי צבא מזוינים, אנשים צדיקים. זאלסט נישט מיינען החלצו מאתכם אנשים מיינט מען די שטארקע מענטשן וואס זיי זענען מסוגל צו פירן א מלחמה, ניין, מען האט געדארפט זוכן צדיקים, וכן בחר לנו אנשים וכן אנשים חכמים בידועים, ווי ס'שטייט אנשים מיינט מען צדיקים, מענטשן וואס זיי האבן די זכותים ווייל דארט האט נישט געארבעט קיין טבע, מענטשן וואס זיי זענען געווען ריין פון עבירות האבן געקענט מכניע זיין די קליפה פון מדין וואס די קליפה איז געווען זנות. נקמת השם, זאגט רש"י לפי שעמדו כנגד ישראל נחשבו הם כאילו עמדו כנגד הקדוש ברוך הוא, וואס הייסט נקמת השם? וואס האבן זיי געטון פארן אייבערשטן? זיי האבן געטון פאר די אידן. אבער אז מען טוט פאר די אידן טוט מען פארן אייבערשטן, פארן אייבערשטן קען מען דאך נישט טון, אבער מען טוט פאר די אידן קען זיין אראבערס, נוצרים, אלע וואס זענען רוממות קל בגרונם, אבער זיי גייען קעגן אידן זענען זיי קעגן אייבערשטן, קודשא בריך הוא אורייתא וישראל חד הוא, דער אייבערשטער האט די תורה מיט די אידן, ווער ס'גייט קעגן די תורה קעגן די אידן, אפילו זאל ער זאגן וואס ער וויל, איז א מציאות אז ער גייט קעגן אייבערשטן. איז דער תרגום איז אויך שווער געווען די קשיא, און דער אמת איז זיי זענען טאקע געגאנגען קעגן אייבערשטן, ווייל ווייל קודם כל דאס איז דער גרעסטער צער פון אייבערשטן אז מען טוט שלעכטס פאר אידן, און חוץ פון דעם די ענין פון קדושה איז אלוקיהם של אלו שונא זימה, אזעלכע וואס טוען זימה, און זיי אליין ווייסן אז דאס האט דער אייבערשטער פיינט, זיי אליין ווייסן אויך אז זיי גייען קעגן דעם אייבערשטן. דער תרגום איז אויך שווער געווען די קשיא וואס אויבן שטייט נקמת השם, נקמת בני ישראל און דא שטייט נקמת השם, איז דער תרגום האט צוגעלייגט א ווארט דין עמא דהשם. דאס גייט צוזאמען מיט רש"י, ער קומט זאגן דער אייבערשטער האט טאקע געזאגט בני ישראל, וויאזוי זאגט משה רבינו נקמת השם? ווייל די בני ישראל דאס דאס איז עמא דהשם, פארן אייבערשטן קען מען דאך גארנישט טון, אבער אז מען טוט פאר זיין פאלק הייסט אז מען האט געטון. דאס הייסט אז מען האט געטון קעגן אייבערשטן. איז נקמת השם זאגט ער דאס איז עמוד השם. און לויטן תרגום שטימט עס זייער גוט אין פשט. אבער ווי אונז שמועסן איז דאס נישט קיין קשיא בכלל. ווייל דער אמת דאס איז טאקע איין זאך וואס מיר שמועסן קודשא בריך הוא קודשא בריך הוא קודשא בריך הוא אורייתא וישראל חד הוא, אבער די אידן מיט די בעסטע כוונות טאר מען נישט מיינען זיך. אוודאי דער אמת די מטרה פון אייבערשטן דאס איז נקמת בני ישראל, אבער אונז טארן נישט דאס מיינען, אונז דארפן מיינען נקמת השם. זאגט די תורה ווייטער אלף למטה אלף למטה לכל מטות ישראל תשלחו לצבא, זאגט משה רבינו משה רבינו בדרך זה הדבר האט ער משיג געווען אפילו דער אייבערשטער האט נישט ארויסגעזאגט די גאנצע זאך, האט ער געוואוסט ברוח קדשו האט מען אים אריינגעלייגט די ווערטער אין מויל אז מען דארף נעמען פון יעדן שבט דארף מען נעמען טויזענט מענטשן חוץ פון שבט לוי, און ס'שטייט דאך צוויי מאל אלף למטה, דרש'נען די חזל, די בעל הטורים ברענגט עס אויך אראפ, אז מען האט טאקע געדארפט נעמען 2000 מענטשן, איי שפעטער שטייט דאך אלף למטה, דאס איז חלוצי צבא, טויזענט מענטשן האט מען געדארפט נעמען פאר די מלחמה ממש, דאס איז געווען טויזענט מענטשן וואס זענען אויך געווען צדיקים אבער זיי זענען אויך געווען פעאיג צו דעם, אבער חוץ פון דעם האט מען געדארפט נעמען פון יעדן שבט נאך טויזענט מענטשן וואס זיי זענען געווען די תהלים זאגערס, וואס זיי זענען געווען די גרעסערע צדיקים וואס זיי זענען נישט געווען מסוגל צו דעם אבער זיי האבן געמאכט די זאך. וימסרו מאלפי ישראל אלף למטה 12,000 חלוצי צבא, וימסרו זאגט רשי לכל מטות ישראל איז טאקע לכל לרבות שבט לוי. איז דא איז די פשט לכל מטות ישראל ס'האט דא דאך געדארפט זיין 12, אבער אלעמאל האט געדארפט זיין א חשבון 12, און ווען ס'האנדלט זיך פון ארץ ישראל וואס דארט רעכנט מען נישט שבט לוי האט מען צוטיילט אפרים און מנשה, אבער דא וואס ס'האט נישט מיט ארץ ישראל איז געווען די נארמאלע 12 פון שבט לוי האט מען דא נישט געדארפט צוטיילן שבט יוסף. וימסרו זאגט רשי להודיעך שבחן של רועי ישראל כמה הם חביבים על ישראל עד שלא שמעו במיתתו מה הוא אומר עוד מעט וסקלוני ומששמעו שמיתת משה תלויה בנקמת מדיין לא רצו ללכת עד שנמסרו על כרחן די לשון וימסרו זאגט רשי איז א לשון בעל כרחן פארוואס איז געווען בעל כרחן? ווייל זיי האבן געוואוסט אז מיתת משה תלוי דאס איז תלוי בנקמת מדיין, לא רצו ללכת עד שנמסרו על כרחן, זעהט מען זעהט מען אז די אידן האבן ליב זייערע רעבעס, אפילו משה רבינו זאגט עוד מעט וסקלוני, איז ער טאקע נענש געווארן פאר דעם, ווייל דער אייבערשטער זאגט אים לאמיר זעהן די הוצאת לעז על בני, אפילו ס'קוקט אויס אזוי אבער ס'איז נישט אזוי, די אידן זענען נישט מוכן צו הרג'נען זייער רעבן. אפילו מען זעהט אהרן הכהן איז יא געווען א חשש אז מ'וועט אים הרג'נען, דעמאלטס איז געווען די גרויסע קליפה פון עגל. אבער עם כל זה, ווער ס'הייסט דער רבי ממש אזוי ווי משה רבינו, אין מצב מ'זאל אים הרג'נען. און ידוע די ווערטער פון ריזשינער וימסרו מלשון מסירה, ס'האט דאך געדארפט זיין צדיקים, און קיינער האט נישט געהאלטן אז ער איז א צדיק, האט מען געקומען מסר'ן ער איז א צדיק, איך קען אים, ער איז א צדיק. זאגט די תורה ווייטער וישלח אותם משה אלף למטה לצבא, אותם ואת פנחס בן אלעזר הכהן לצבא וכלי הקודש וחצוצרות התרועה בידו, האט זיי משה רבינו ארויסגעשיקט די אלף למטה לצבא, משה רבינו האט זיך נישט געוואלט פארלאזן אויף זיך החלצו מאתכם, נאך וואס דער עולם האט מחליט געווען וועלכע 2000 פון שבט זיי זענען גוט, האט זיי משה רבינו געשיקט די אלף למטה לצבא, אינטערסאנט אז דא שטייט נישט ארויס וועגן די אנדערע אלף. ווייזט אז די אנדערע אלף האט נישט געהאט מיט משה. די אנדערע אלף האט טאקע דאס האט זיך משה רבינו בכלל נישט געוואלט אין דעם, אין דעם אין דעם האט ער זיך בכלל נישט געוואלט אריינמישן. ווער ס'איז די ערליכע אידן די תהילים זאגערס דאס האט ער געלאזט פארן עולם החלצו מאתכם. אבער די אלף למטה לצבא, דאס האט משה רבינו געהאלטן אפילו אז דאס איז נישט קיין סתירה צו עניוות, ווער ס'איז פאסיג צו פירן א מלחמה האט ער געהאלטן אז ער פארשטייט אויכעט. און דאס איז געווען וישלח אותם משה אלף. זאגט ער אלף למטה לצבא, אותם בן אותם ואת פנחס בן אלעזר הכהן לצבא, פנחס איז אויך געווען א זאך וואס משה רבינו אליין, ער האט מחליט געווען, ער האט פארשטאנען ברוח קדשו אז פנחס ער איז דער וואס דארף עס מאכן די זאך, און מען דארף אים געבן אין די האנט דארף ער האבן די כלי הקודש והחצוצרות התרועה. אותם ואת פנחס, ס'האט געדארפט שטיין, וואס דארף שטיין אותם? וישלח אותם משה אלף למטה. ער וויל זאגן אותם ואת פנחס וויל ער זאגן מגיד שהיה פנחס שקול כנגד כולם, פנחס ברוב צדקותו האט ער געהאט א כח אין הימל וואס ער געווען וואס מיט די כח פון מסירת נפש האט ער געהאט די כח פון ניסים ונפלאות איז ער געווען שקול כנגד כולם, ומפני מה הלך פנחס ולא הלך אלעזר. איז אין מדרש זעהט מען א אנדערע קשיא מפני מה הלך פנחס ולא הלך משה. איז דא פארשידענע זאכן וויבאלד משה רבינו נתגדל במדין, האט משה רבינו פארשטאנען אז ס'איז נישט קיין מענטשליכקייט הכרת הטוב, בירא דשתית במיא אל תשתי בי כלא, האט משה רבינו פארשטאנען אז ס'איז נישט די רצון, ס'שטייט טאקע נקום נקמת, אבער ס'מיינט נישט ער אליינס זאל עס מאכן, ס'מיינט אז ער זאל שיקן איינעם. אבער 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 רשי גייט נאך ווייטער, דאס איז אויך א חזל, אבער אבער אויב גיין נאך ווייטער איז פארוואס נישט אלעזר, פארוואס דארף מען גיין ביז פנחס? ומפני מה הלך פנחס ולא הלך אלעזר? אמר הקדוש ברוך הוא, אמר הקדוש ברוך הוא, דער אייבערשטער האט אריינגעלייגט די ווערטער פאר משה רבינו, אמר הקדוש ברוך הוא, מי שהתחיל במצוה שרק אז בי ואסיר יגמור. ווער עס האט אנגעהויבן מיט די מצוה איז. דבר אחר נאך א פשט, משה רבינו מ'האט אים אריינגעלייגט ער זאל ער זאל פארשטיין דעם ענין, משה רבינו'ס קאפ איז געווען דעת תורה, ער האט פארשטאנען אז דער אייבערשטער זאגט טאקע נקום נקמת, אבער דאס מיינט נישט אים דאס איז פשוט, און ס'מיינט נישט אלעזר אויך נישט ס'מיינט פנחס. דבר אחר נאך א פשט, שהלך לנקום נקמת יוסף אבי אמו, שנאמר והמדנים מכרו אותו. ומנין שהיתה אמו של פנחס משל יוסף שנאמר מבנות פוטיאל, מזרע יתרו שפיטם הגולים לעבודת כוכבים ומזרע יוסף שפיטם ביצרו. די מדינים איז א אלטע קליפה פון זנות, וואס עס שטייט אויבן והמדנים מכרו אותו, איז שוין דעמאלטס געווען א כוונה, זיי האבן געוואלט אפווישן די קדושה פון יוסף הצדיק, ס'זאל מער נישט זיין דער צדיק יסוד עולם, ס'זאל מער נישט זיין משיח בן יוסף. דאס ווייסט די תורה, ווייסט דאס איז געווען דער אייבערשטער ווייסט די כוונה פון והמדנים מכרו אותו, ס'האט נישט געמיינט קיין געלט, ס'האט געמיינט אידעלאגיע, זיי האבן געוואלט ברענגען זימה אויף די וועלט, זיי האבן געוואלט אפווישן די קדושה פון יוסף הצדיק. איז יעצט איז געקומען פנחס וואס איז געווען א אייניקל פון יוסף, ער האט עס געדארפט מסדר זיין, ער האט זיך געדארפט נקמה נעמען אין זיי. ומנין שהיתה אמו של פנחס משל יוסף מבנות פוטיאל, פוטיאל האט מען שוין גערעדט איז געווען א קינד, ס'איז געווען, מ'האט שוין גערעדט וויאזוי דאס אין כאן המקום להאריך, וויאזוי ווי ס'ווייזט זיך אויס אין זוהר הקדוש, איך האב עס אליין אויך געטראכט, אז דער פוטיפר דאס איז געווען בעצם פוטיאל. און ער איז געווען ווייזט אויס ער איז דאך געווען פון די יועצים פון דאס איז געווען יתרו ער איז געווען דארט אין מצרים פוטיפר און שפעטער איז ער געווען פון די יועצים דאס איז געווען יתרו און ער איז ווי ס'ווייזט זיך אויס געווארן א איידעם פון יוסף. ער האט זיך משדך געווען אפשר מיט ער האט זיך משדך געווען. זיי האבן זיך עפעס דארט משדך געווען, און דארט איז ארויסגעקומען א פוטיאל, וואס דער פוטיאל האט געהייסן על שם, דער פוטיאל האט געהייסן על שם יוסף און על שם יתרו, וואס זיי האבן זיך משדך געווען, ס'איז ארויסגעקומען א קינד, דער קינד האט מען א נאמען געגעבן פוטיאל, צו דערמאנען די נאמען פון יוסף, איין זיידע, און יתרו די צווייטע זיידע. ממילא על כל פנים, עס שטייט ואלעזר בן אהרן לקח לו לקח לו מבנות פוטיאל, איז פנחס געווען א אייניקל אויך פון יוסף און אויך פון יתרו. דבר אחר נאך א פשט שהיה שהיה משוח מלחמה, סתם אזוי. ס'איז געווען א כלל יעדע מאל איז געווען יעדע מאל איז געווען דער משוח מלחמה וואס ער האט געדארפט מאכן די זאך, און פנחס איז געווען דער משוח מלחמה. זאגט רשי ווייטער. געהאט א גאנצע אריכות וויאזוי דאס ארבעט פונקט, אבער דא זעט מען אין זוהר הקדוש קלאר אז פוטיאל דאס איז דאס איז פוטיפר. איז אלעזר בן אהרן לקח לו מבנות פוטיאל, פשט האט גענומען פון די בנות פון פוטיפר דאס איז יתרו פוטיאל. איז קען זיין אז יתרו איז געווען א איידעם פון יוסף אבער דאס איז שוין שווער צו זאגן אזא זאך. אבער על כל פנים, כ'האב געהאט א גאנצע אריכות איך געדענק נישט פונקט יעצט, אבער על כל פנים אזוי קוקט אויס אז זיי האבן זיך משדך געווען צווישן זיך. אין כלי הקודש זאגט רשי זה הארון והציץ. שהיה בלעם עמהם, פארוואס האט מען געדארפט די כלי הקודש די ארון מיט די ציץ ווייל בלעם איז געווען מיט זיי, ומפריח מלכי מדיין בכשפים והוא עצמו פורח עמהם, הראה להם את הציץ שהשם חקוק בו והם נופלים, וכך נאמר לחללם במלכי מדיין שנופלים החללים מן האוויר, וכן בבלעם כתוב לחללם בספר יהושע, זיי פאלן אויף די געהארגעטע, פארוואס פאלן זיי אויף די געהארגעטע? ווייל זיי זענען נישט געווען אויף דער ערד, ווען ער איז אויף דער ערד פאלט ער אויף דער ערד, פארוואס פאלט ער אויף די געהארגעטע? ווייל ער איז געווען אין די לופט, און ער פאלט אראפ איז ער געפלויגן אויף די געהארגעטע, פארוואס איז ער געווען אין די לופט? ווייל בלעם האט זיי מיט כישוף האט ער זיי געמאכט פליען. וישב לבן למקומו, וישב בלעם וגם וילך שטייט בלעם האט דארט אפגעלאזט ער איז פארווארפן געווארן פון די קדושה, איז ער צוריק געגאנגען צו זיין איז ער צוריק געגאנגען צו זיינע זאכן צו די כישוף, האט ער זיי געמאכט פליען מיט כישוף, איז כדי צו זיי אראפווארפן האט מען זיי אראפגעווארפן מיטן ציץ, אבער שפעטער האט מען זיי אבער בלעם איז געווען א ענין צו הרג'נען דווקא מיט. מיט א שווערד, אבער על כל פנים מיטן ציץ, מיטן ציץ האט מען זיי אראפגעווארפן. דערפאר האט מען געדארפט די כלי הקודש, די ארון מיט די ציץ, כדי צו אראפווארפן. איז ניין, די ארון האט מען געדארפט סתם אזוי, ווייל ביי יעדע מלחמה האט מען געדארפט א ארון, אבער דא איז כלי הקודש בלשון רבים, איז דאס נישט נאר די ארון, איז דאס אויך די ציץ, פארוואס האט מען געדארפט די ציץ? כדי מען האט זיי געוויזן די ציץ שהשם חקוק שהשם חקוק בו והם נופלים. בידו מיינט נישט ער האט עס געהאלטן אין האנט, ווייל אוודאי קען נישט זיין ער האט געהאלטן אין האנט אזעלכע שווערע זאכן די ארון מיט די אלע זאכן, די ארון איז דאך זיכער נישט געווען אין האנט. קען דאך נישט זיין די אלע זאכן געווען אין לאנד, נאר מיינט מען ברשותו, וכן ויקח את כל ארצה מידו. ויצפו זאגט די תורה על מדיין. כאשר ציוה ה' את משה ויהרגו כל זכר. און ויצפו מלשון צבא, מען איז ארויסגעגאנגען א מלחמה א צבא מיליטער קעגן מדיין כאשר ציוה ה' את משה, מען האט נישט געמיינט די אייגענע נקמה, מען האט געמיינט כאשר ציוה ה' את משה, מען האט נישט געמיינט די נקמת ישראל, מען האט געמיינט די נקמת השם. און דאס איז נישט קיין סתירה, עדיין הייסט עס כאשר ציוה ה' את משה, ווייל קודשא בריך הוא אורייתא וישראל חד הוא, ויהרגו כל זכר. אפילו עס איז נאר געווען ויהרגו כל זכר, און משה רבינו, משה רבינו האט זיך דאך שפעטער אויפגערעגט אויף דעם, פון דעסטוועגן דאך הייסט עס כאשר ציוה ה' את משה, ווייל די ציווי אפיציעל האט מען נישט גערעדט וועגן דעם, און בדרך כלל א מלחמה האט געמיינט נאר זכרים, ווייל בדרך כלל פלעגט זיין דער סדר אז מען האט נישט געהארגעט ווייבער, ווייל ווייבער זענען נישט אזוי שולדיג. איז ממילא האבן זיי געטון כאשר ציוה השם את משה, אפילו משה רבינו האט זיך אויפגערעגט, משה רבינו האט זיך אויפגערעגט ווייל ער האט געדארפט צו האבן אליין שכל, סברא דאורייתא, צו פארשטיין אז במקרה הזה איז דאס נישט אזוי, און דא האט מען געדארפט הרג'נען די עיקר די נקבות. אבער עדיין הייסט עס נישט א עבירה, עדיין הייסט עס כאשר ציוה השם את משה. ואת מלכי מדין זאגט די תורה הרגו על חלליהם, מען האט זיי געהארגעט, מיט דעם וואס זיי זענען אראפגעפאלן, מען האט זיי געמאכט מיט די ציץ פאלן, און זענען אראפגעפאלן אויף די אויף די געהארגעטע, און געכאפט א גוטן זעץ, אזוי זענען זיי געפייגערט. את אוי ואת רקם ואת צור ואת חור ואת רבע, חמשת מלכי מדין, כידוע צור דאס איז געווען בלק. ואת בלעם בן בעור הרגו בחרב, בלעם האט מען דאך אויך אראפגעווארפן מיטן ציץ, אבער מען האט געדייגעט אז מען זאל אים קענען הרג'ענען מיט א טעכנישע זאך, ער זאל נישט ווערן, ער זאל נישט ווערן גלייך געהארגעט, מען זאל קענען מאכן מכשפה לא תחיה מיתת חרב, מען זאל אים קענען, מען זאל קענען מקיים זיין די מצוה פון ברעכן די כישוף, ברעכן די טומאה מיט א שווערד דווקא. חמשת מלכי מדין זאגט רשי וכי איני רואה שחמשת מנה הכתוב, דאס איז געווען די זה לעומת זה פון די חמשת בתי אב, די חמשת נשיאים, די חמשת נשיאים פון שמעון. וואס וואס דער גרעסטער פון זיי איז געווען שלומיאל בן צורישדי וואס איז אויך געווען א נשיא בית אב און איז אויך געווען דער נשיא הכללי, און די זעלבע זאך איז געווען די זה לעומת זה וואס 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 דער בלק איז געווען פון די חמשת בתי אב אבער געווען דער נשיא הכללי אויך. למה הוזכר לומר חמשת אלא ללמדך ששוו כולם בעצה והושעו כולם בפורענות. זיי אלע פינף, בלק ווייסט מען דאך איז געווען דער גרעסטער שייגעץ, אבער אלע זענען געווען די זעלבע שקצים, און אלע האבן באקומען די זעלבע עונש והושעו כולם בפורענות. ווי קומט דא אן בלעם? זאגט רשי, בלעם הלך שם ליטול שכר 24,000 שהפלו מישראל בעצתו, ויצא ממדין לקראת ישראל, ומשיאן עצה רעה, אמר להם אם כשהייתם ששים ריבוא לא יכולתם להם ועכשיו בי"ב אלף אתם באים להילחם, נתנו לו שכרו משלם ולא כבכי. וויבאלד וויבאלד ער איז געקומען נתנו לו שכרו משלם ולא כבכי. בחרב, פארוואס בחרב? מ'האט נישט געקענט זאגן עפעס א שם. נאר אי בא על ישראל והחליף אומנותם באומנותם שאינם מבקשים אלא בפיהם על ידי תפילה ובקשה ובא ותפס אומנותם לקבלם מפיו, אף הם באו עליו והחליפו אומנותם באומנות אומנות שבאים בחרב שנאמר ועל חרבך תחיה. וישבו בני ישראל את נשי מדין ואת טפם, ואת כל בהמתם ואת כל מקניהם ואת כל חילם וזזו. האבן די אידן געפאנגען די נשי מדין, וואס נארמאל ווייבער דארף מען נישט הרג'נען, מיט די קליינע קינדער וואס זיי זענען דאך נישט שולדיג נארמאל, מיט די בהמות און אלע זאכן. אבער ואת כל עריהם ומושבותם ואת כל תבואתם שרפו באש, אבער זיי האבן פארשטאנען אז די שטעט מיט די פאלאצן מיט די אלע זאכן, דאס איז אזא טומאה אז מען קען עס נישט מעלה זיין און מען דארף עס פארברענען אין פייער, אזוי ווי א עיר הנידחת. אזוי ווי דער רבי סאטמאר רב פלעגט זאגן אז ווען משיח וועט קומען וועט ער חרוב מאכן די אלע בנינים וואס די מדינה האט געבויט. איז דער בעלזער רב קרעטשמער רב די אלע זיי האבן נישט געהאלטן אזוי ווייל ס'איז דא עפעס א זוהר הקדוש אז משיח וועט קומען ואת רוח הטומאה אעביר מן הארץ וועט יא קענען בלייבן די זאכן אליין ווייל די גאנצע פראבלעם איז די רוח הטומאה אבער אויב ס'וועט נישט זיין קיין רוח הטומאה קען עס יא בלייבן איז דאס איז א מחלוקת פון צדיקים און אלו ואלו דברי אלוקים חיים און הלכתא למשיחא וואס משיח וועט שוין וויסן וואס ער האט צו טון. על כל פנים בשעתו איז געווען דער סדר אז ס'איז געווען זאכן וואס מ'האט נישט געקענט מעלה זיין און ס'האט געמוזט תירותם זאגט רשי מקום פלטרין שלהם שהוא לשון מושב כמרים יודעי חוקיהם. איז דא א פשט אז תירותם מיינט מען די מושב פון די כמרים, און איז דא אזא לשון אז ס'מיינט די שרים, לשון מושב שריהם כמו שמתורגם סרני פלשתים, טירני פלשתאה. איז נישט אלע, אפילו דער רבי סאטמאר רב מיינט נישט אלע בנינים, די כנסת, די כנסת און די זאכן. ויקחו את כל השלל ואת כל המלקוח באדם ובבהמה. ויביאו אל משה ואל אלעזר הכהן ואל עדת בני ישראל את השבי ואת המלקוח ואת השלל אל המחנה לערב את מואב אשר על ירדן הירך, זיי האבן געברענגט די אלע שלל, און זיי האבן געפרעגט ילמדנו רבינו משה מיט אלעזר מיט די סנהדרין וואס דארף מען טון מיט דעם? ויקחו את כל השלל, מגיד שיהיו כשרים לצדיקים ולא נחשדו על הגזל ושלוח יד בביזה שלא ברשות, אפילו ס'קען הייסן מן ההפקר, איז ממילא פון דעסטוועגן דאך הייסט עס גזל. ווייל וויבאלד דער כלל ישראל גייט, און זיי זענען שליחים פון כלל ישראל, געהערט עס פאר כלל ישראל. און ס'געהערט פאר כלל ישראל, דארפן די דארפן די מנהיגי ישראל מחליט זיין וויאזוי מ'צוטיילט עס. שנאמר את כל השלל, ועליהם מפורש בקבלה שטייט אין תנך, שטייט אין שיר השירים, שינייך כעדר החיילים, אף אנשי מלחמה שמך כולם צדיקים זענען נישט נחשד על הגזל. שלל הן מטלטלין של מלבוש ותכשיטין, בוז וביזת מטלטלין שאינם תכשיטין. מלקוח מיינט מען אדם ובהמה. ובמקום שכתוב שבי אצל מלקוח שבי באדם ומלקוח בבהמה. ויצאו משה ואלעזר הכהן וכל נשיאי העדה לקראתם אל מחוץ למחנה. פארוואס איז מען געגאנגען אנטקעגן? וואלט מען געקענט זאגן אז מען איז זיי געגאנגען מקבל פנים זיין, אז זיי זענען געווען די גרויסע בעלי מסירות נפש, וואס האבן זיך מוסר נפש געווען פאר כלל ישראל, איז די דארף מען זיי גיין מקבל פנים זיין. אבער רשי זאגט נישט אזוי. רשי זאגט לפי שראו את נערי ישראל יוצאים לחטוף מן הביזה. די קינדער זענען נישט געווען אין די דרגה, די קינדער האבן געוואלט גיין כאפן. פארוואס קען מען נישט זאגן ויצאו משה זענען געגאנגען מקבל פנים זיין? ווייל עס זעט אויס פון די המשך ויקצוף משה ווען מען גייט מקבל פנים זיין וואלט מען זיי געדארפט זאגן די ערשטע די גוטע ווארט און שפעטער ויקצוף משה. אז ס'איז גלייך געווען ויקצוף משה ווייזט אויס מען איז נישט געגאנגען זאגן א גוטע ווארט. פארוואס פארוואס טאקע דארף מען זיי נישט זאגן א גוט ווארט ווייס איך נישט. ויצא משה ויקצוף משה על פקודי חיל, און מיר געדענקען דא האלטן ויקצוף משה על פקודי חיל, עס וועט שוין זיין מארגן אדער שפעטער, וועט דער אייבערשטער העלפן מען זאל קענען מכניע זיין די קליפת מדיין, די קליפת בעל פעור, און זה לעומת זה זאל מען קענען אויפבויען די בית המקדש, מיט דעם וואס מען וועט זיך מתגבר זיין להכפיל סטרא אחרא, מכניע זיין די קליפה פון זנות, די קליפה פון די אייפאון מיט די אינטערנעט, וועט מען זוכה זיין צו בויען די בית המקדש, מכניע זיין אלע שונאי ישראל, און דער אייבערשטער זאל העלפן מ'זאל זוכה זיין צו אלע ישועות.